Hello everyone. Tuni in 2002 Korean movie lungset umtah The Way Home kiti explain ana bol u hite. A movie kipatna in city sunga cheng nupi khat hin natoh amu jou lou phat in achapa Sangbu chu thinglhang a api koma um dingin ahung thah tan ahi. Api in atupa amu mu chun akipah lheh jengin, hijongle chapangpa chun api chu amu nom pon. City a hung khanglen ahi jeh in thinglhang a um ding chu anom pon ahi. Hijongle sum alhahsam val jeh in anu in adasa san aum den sah tan. Napi thu tu patah in ana ngai in tin availhah in city lam jonin bus a atoudoh tai. Api in chapangpa khut chu tu ding agon ahile atupa in asondoh in, hijeh chun abolkhel um ahisah in, api in akhut in a-op chu circle abol in ngaidam avel vel in athum tai. Api chu apao theilou ahi jeh in sign in atupa chu akihoupi jin, hinla atupa in api chu anuisih in a-eng eng in adai in, akeng chut jong chu ajun athah khumpi in ahi. Nilhah a an aneh hon pet in chapangpan city a pat ahin kipoh ken a kikhum me bouseh chu ane in, api in lungset tah a bu le me athuhpeh ho chu ane nom pon ahi. Chuin api in atupa a dinga mithai phatah a ana koitup chu peh ding ago kit in ahile, chapangpan vetkham jong asah pon a chocolate hin kipoh chu ane in apotdoh tai. Sangbu hi api toh jong akihou kha pon, aphat seh in video game bouseh akichem jingin, alal phat le a-imu jin, api in athilsoh thang ho chu ahedoh jin ahi. Sangbu in avet nom lou ahet jeh in api in atupa chu alemsah pon, anop nop dan in aumsah in, hijongle atupa chu avelhi jin, atupa in ahin houpi ding chu anom lheh in ahi. Jan ahi phat in chapangpa jong game nomtah in akichem in, api in hiva pat thil ding agotna ahile abolmo jal in, hijeh chun atupa chu bolsah ding agon. Atupa in jong tukal api in a game kichep asuhboi louna dingin pat saotah athilpeh in ahi. Hijongle chomkhat jouvin a video game battery chu ahung kichai tan ahi. Chuphat in ajing nikho in Sangbu in api koma battery chohna ding athum in ahile, api in asakhao hom kiu chu avetsah in, hijeh chun chapangpan insung chu akhol lele in, hijongle sum imacha amu jou pon ahi. Sangbu jong alungthah val in veranda a vase kitung chu apeh keh in, api kengkoh neisun sun jong chu aselpeh tan ahi. Hijeh chun api in mol chunga twi agakhai pat in kengkiu in lam ajot lo tai. Ahile Sangbu in jong sum ahol lele pet in silver a kisem api samthehna chu ahin mudoh tan. Hijeh chun api a-imut kah in asamthehna chu ana kigoh in, khopam langa um hardware store a chun agache in battery toh gakhel ding ago tan ahi. Hijongle dukan a chun battery ahol ho chu ana kijoh pon. Aman jong nehthei joh kilah ding agon ahile dukan neipa in alu ahin kiupeh in, hijeh chun ahung jamdoh tai. Hiche ni ban a in lam kile ding agotna ahile alampi ahin kiheimil kit tan. Aman jong kap pumpuma lam ahin jot pet in tehsepu khat hin ahin mu in, a cycle a ahin pu in api koma agathah tai. Tehsepi in atupa chu ana hol lele in, hijongle phoh jong aphoh pon ahi. Atupa jah a ipi naneh nom am tin adong in ahile, atupa jong room sunga agalhailut jal in, lekha a KFC lim chu avetsah tai. Chuphat in api in jong atupa hin ahsa aduchat ahisah in, hijeh chun megop akoi ho chu pon in achon un, mejoh dingin bazar a agache tai. Api chu ahung kile langin ahchal khat ahin khai in, in ahin jon tan ahile, lamkim a go ahung jo in, hijeh chun ama jong go joh chu ahin thoh lhung kei in lhop deh in in ahung lhung tai. Chuin ahsa chu ahon in, ahon min phat in atupa chu athoukhang in nehsah ding ago tan. Hijongle KFC ahin choh lou jeh in chapangpa chu akiphin in anoh tan ahi. Ahile tehsepi in go agathuh jeh in ajing jingkah in ana dammo tan. Sangbu in api chu pon asilpeh in ajen tan ahi. Chuin api in thih khesi khat na asam ana kitheh chu amu phat in akiphat lam lheh in, hijeh chun api samthehna chu alekoipeh kit tan ahi. Api jong ahung damdoh phat in jingkah khat hi mejoh toh gom in atupa chu bazar a apui tan. Me themkhat joh a Sangbu chu kengkoh thah chohpeh ding atin ahi. Bazar a chun Sangbu in akho uva numei chapang hoi asah nu chu ahin mu tan ahile, athil choi chu asep lha in chapang nu chu jahcha sasa in gahoupi ding ago in, hijongle amanu in ana hepha pon ahi. Api chu aham theilou jeh in athil joh chu akhong lel lheh in, chapang pan api chu athim in alainatpi in, hijongle min amu neo khah ding akichat jeh in api chu aga kithopi nom poi. Chujouvin tehsepi in Sangvu a ding kengkoh khat achohpeh in, aban in atupa chu chao anehsah in, atupa thil neh chu avettho in, aman twi bouseh adon in ahi. Api in asum mu jouse ama chunga asen chu ave in ahile, chapang pa jong kiphat lam nan adim in, chuban a lampi a ahung kit lhon a ahile, battery kijohna dukan chu Sangvu in ahin mu in, hijongle api koma athum ngam tapon ahi. Amani jong bus a ahung kaldoh lhon pet in, api in, "Ipi naduchat nam?" tin adong in ahile, atupa in bus a tou chapang khat in aneh chu akoh in, tehsepi in nehthei cover chu achoi in, dukan khat a agache tai. Hiche dukan neinu chu phat sot tah a pat a ana kihetpi tehse khat mama ahi in, aman jong nehthei bom chu ape in, khutjung ni atung in ahile, dukan neinun jong nehthei chu ahin pe in, hijongle sum ala nom pon ahi. Hijeh chun aman jong amechun khat chu alepeh e. Amani jong chomkhat akihoulim lhon in, dukan neinu in, "Kakhup anat jeh in khatvei cha jong nakoma kahung vah man tapoi," atin. "Itia ithi kihelou, khatvei beh kimuto kit hite," tin akilha lhon tai. Sangvu jong chapang nu toh bus khat in ana tou khom lhon in, hijongle akikah lhon a pasal chapang khat atou jeh in akihoupi thei poi. Api ahung kile phat in aman jong nehthei chu aga kilah gangchel in, "Kei hiche bus a kana tou ding ahi, nang aban in hung in," tin api jah a asei in. Hijeh chun api in pon a kichun, amejoh mu lhon chu atupa pohsah ding ago in, hijongle hoi asah nu toh atou khom jeh in chapang pa chu ajahcha in apo nom pon ahi. Akho agalhun phat in Sangvu in api chu phat sot tah bus station a ana ngah tan ahile, nilhum got kon in api chu keng in ahung lhung hamham in, aumdan chu sum save na dinga api chu city a pat a akhochan u thil gih pupuma kenga hung lhung kei dan ahi. Api amumu in chapang pan jong, "Ipi dinga hiti chanchan nahung um ham?" tin api koma chun akap tai. Api in jong a-op a chun circle ajih in, atupa koma ngaidam athum kit tan ahi. Chujouvin Sangvu in api ponchun chu ahin khai in, hiche nia pat hin ol ol in api chu ahin lungset in, chule athim in nehthei khat chu api a dingin ahenglut in ahi. Ajing nikho in aginchat lou beh in, chapang nu in a-in a kichem dingin ahin temin ahile, Sangvu jong akipah lheh jengin, hijeh chun ajing jingkah in hoi asah nu peh dingin comic book le toys ho chu aladoh in, ama jong ache masangin asam chu style abol lele in, hijongle hoi akisa jou pon. Hijeh chun api akouvin, asam akichesah tai. Api in asam ache pet in ana lulhu in, ahung khahdoh phat in asam chu aven ahile, lhengkam style thim in apinu in ana chepeh tan ahi. "Neokhat bou, themkhat bou chep in kati hilou ham?" tin asam chu akideimo lheh jeng tai. Hijeh chun aman jong pon khat in alu akikan in, present jouse chu akai in, chapang nu in chu ajon tai. Chupet in gift lah a chun, hoimo thim tah a kichun box khat chu ahin mudoh in, "Iti hiche thilse hi hoi isah khat kipe ding ham?" tin aladoh in, atoka sunga asel tan ahi. Ahile phat sot tah jouvin ama jong kipah tah in in ahung kile in, chapang nun gift ahin peh chu card a ahin tol in ahi. Ama jong lamsoh mun khat a chu ahung kitol a ahile, a card chu akeng ahung se in, hijeh chun akisuhkhah lo tai. Ama jong kibai pumpum in in lam ahin jot kit tan ahile, Yi kiti pasal chapang pa chu gal a pat in ahung peng in, "Jamloi in, nanunga bong in nahin del e," atin. Hijongle apet in Sangvu in prank ahin bol ahisah in, hijongle atahtah asei ahi ahet phat in ama jong ahung jam tan. Hinlah akeng akisuhkhah jeh chun aha lhai thei pon ahi. Chuphat in Yi jong ahung lhai jel in Sangvu chu ahung huhdoh in bong chu ama joh akidelsah tai. Ahile Sangvu jong akiphatlam lheh jengin Yi koma ngaidam athum tan ahi. Ajeh chu nikhat Yi in thinglom ahin poh pet a Sangvu in prank ana bol a, "Nanunga bong in nahin del e," tia ajou jou ana sei dan ahi. Chuin Yi in jong Sangvu chu angaidam in ache peipei tai. Ama jong lampi a ahung pet in atoka a box asel chu ahin geldoh in, ipi kichun ham tia avet a ahile, asunga chun a video game chu ana um in, chule battery chohna ding sum jong api in ana koipeh in ahi. Ama jong ahung hung a ahile, api amu phat in amoh kah den jeng tan. Api jong ahung jel in, akeng ana lai chu ave lele in, amitlhi jong ahung thihpeh in ahi. Chuin api in atupa chu letter khat avetsah in, Aumdan chu anu in natoh akimu phatna achapa chu city a lepui kit ding ati dan ahitai. Ahile ama jong ache ding phat in, ache nung tengle api toh letter akithot to thei hon na dingin api chu lekha jih dan le sim dan ahilin. Hijongle ateh tah jeh in api in ahethei pon ahi. Chuphat in aman jong api jah a, nadammo a ahile blank paper khat neihin thot in, kamu mu le kahung jing ding ahi tin aseitai. Hichea aban a aumlou nung tengle api in akithil thuthu ngailou dingin, hiu um jouse a chun pat thilsa in akoitan ahi. Hitichun ajing nikho in anu in achapa chu ahung lepui tan. Ache ding konin api in atupa touna glass chu akiuvin ahile, atupa chu thipbeh in aumin, api chu ave ngam pon. Hijongle bus akipat dohdoh in ama jong anung langa alhai jel in api in abol ji bang bangin a-op phang a chun circle avel vel in ajih in, atil a pat a api ana lungset lou jeh chun themmo akichan lheh jengin ahi. Ahile bus jong alhum mang phat in api jong ol ol in ale che in achangseh in a in akijot kit tai. Hichea hin a movie jong ahung kichai tan ahi.